¿Qué me dicen los sonidos de mi cuerpo? ¿Alguna vez has escuchado a tu cuerpo hacer sonidos? ¿En qué momentos? ¿Cuando tienes hambre? ¿Cuando te sientes enfermo? ¿Cuando te duele la barriga? Etcétera. ¿Qué partes de tu cuerpo suenan? Van a explorar los sonidos de su cuerpo a través de un estetoscopio. Es un instrumento que sirve para oír los sonidos dentro del cuerpo. Lo usan los médicos. Para la elaboración del estetoscopio, los invito a leer en compañía de sus padres un texto instructivo. Ya está listo para escuchar. ¿Qué sonidos encontraste? ¿Cómo eran esos sonidos? También los puedes reproducir. En la silueta que dibujaste, puedes representar algunos de los sonidos que más te han llamado la atención. Escuchen los siguientes sonidos del corazón, los ruidos de los intestinos, los sonidos del estómago, los sonidos de los pulmones, a descubrir los sonidos de su cuerpo.